Mae'r balalŵn wedi glanio ym Mharc y Scarlets yn Llanelli. Mae ffrind da i Dewin yn byw yma. Dyma Cochyn. Mae'n bwysig cynhesu'r corff. Da iawn, Dewin! Wyt ti eisiau chwarae rygbi? Mae Cochyn yn rhedeg i gynhesu ei gorff. Hwre! Da iawn, Cochyn! Mae Dewin yn rhedeg i gynhesu ei gorff. Hwre! Da iawn, Dewin!